Mbia mono mwanchu murigereria bo television ya Ndizi TV magara bengi an hinde to komera kaiga somoro buri bo Ekeumbu asichi ntundangi ibire igaisa tontraba somoro buri bo Ekeumbu litukule Jumatano kurinde dualigani tikigima bageni bagendrete gocha ono moro buri mo konkigima moro buri mo tindi aseriro bari Gusii oyo kwene kibna kwa manyira mangana siasa ali agendrete ase orogongoro bia mono kigima unanagotebia mogeni onencherarenge ohikire imagoroba ya bono no mumanyete na kitegegari tangani no mweshimiwa kurwase ward area ya Monyerero yodoka Nyamira County ya Kisii ya kurukwa mweshimiwa Otachi Gusii Enyororo na lia bangi mumanyete na kitegegari ntunde tangani tukagosori ya kigima na lero chire erito be koromoni basana bagote bana to akoromoni squeeze na bagote baiko bono yasiminere ndo chagonte binga chinsi kagichiri chaikire tokore mune michinde gokora mbia mono kigima nyasimi ndo chenga no tanga ine kigima mbia mono kigima nayo mwancho murigeria nyokubate liborio guchese mweshimiwa gaiga ligereriga bwo ase TV ya ugorogabu ngate petro kobekire namba yesi Enyororo lindo likeliboria ogocha okwane no mweshimiwa gaige magoroba ya bono tindege tinkole chinga kichinyinge kera already chiachire tigango toso ya masemo ngariga ni mweshimiwa gaige ndizo chake gukwana ali atolengete ntwe buno Gusii mweshimiwa Mwirebia biolgi no mokongoli korito tigana goroga Rotina wera monena kwa mentri ira kiria matukana makina kwa ngebwango iga ne gyandra biyande ngonya kuboka turi okay mbia kigima ntumbia tokendrate bono korito tigana kwa jite mukagenda alikonyora muratianigwa yeli na limwa ali kusororo na kyubu gimabo bwa onchuririe mbia kwa buliri yes kurtotikana likonya ntoreira a north of office yes actually ngatenje muntu mutangani gocha kwa interview diga sabana siasa se assembly yaito asinga kiyo yeah kurtorwa rinto sitokatiani kwa yes na ndo mateka sitokora utarari kiapo etorite kiapo tukachaka kolegas yes to have a structure state in place okay tukachaka mangana ya assembly ngonya go discuss story singe njono mate ngomo MCA igago chorwa achikorosia machiko gari assembly yes mo MCA gago chorwa achiko represent abantu baba assembly na inde we are doing all that okay and then na inde kuruiri to achore twe tukaye guchi program na chikorere kumwe wodi yaito tukawe gasio go oversight torenga mbito kibia korere kurmayaga yes torenga mtimbia korekanete go simbi korere so we've done that okay torochenga ebintu mbiyabire konya gotema torienda ate okay mbio mono kigima mwabekire structures gocha bono alina roche ekera mwatia nigu mugachaga choraba mugachoro monogeri webunge mugachoro mukonyoye chikomiti chigachorwa na igungwa chorwe committee ya budget okay reserangu mwananchi uri utamanyiti ogochoro gwiji committee niki ogochoro gwiji committee na ndinki chigokonya ase ebungeriga mbia mono mu muraria ngawate abantu atorite mospiko ito monogeri yeah uyu kurukunga daktari Nyanumba yes nero gotokonya ku guide ebunge okay nero ko control ebunge buneko genda nero mwakilishi ito na ba MCA be county ya Busungu yes we go to gazi tukachora mo deputy speaker okuruku Jacob Bagaka okay mweshimiwa Jacob Bagaka gakuru ward ya Masige West yes nero rachirega anka itange chintundebirega yes wano makumi yale yes ndino mungu wano mategenda akora kurore tukachora chikomiti chikorani biashara bya assembly okay komiti na ile kutinira mokwana mwako ile biashara mwalete assembly okay na bono komiti ya masomo nero komiti ya masomo kutinira masomo ali tubugate mona to kudina mangana ICD yeah and vocational training oh yes what we are dealing with yes and to gatore komiti ya labor and manpower labor ne yotendeta bakolie gas okay corona ke bakolie gas bari kire abange bari bintu binde okay tuwate supermarket ya chire Busungu torerenga supermarket chire abantu bari kire Busungu ngwakanira bari chikati cyabo okay ibintu bino bitoko kora research okay wale chikamite bune yepara ndeta mangana echipara okay n'inyumba
chinyagitari committee chinyagitari kere committee ne roro rete ibiashara bia gokora so chi committee chinchi bwate chairman ne vice chairman one chairman ne ro ko babuna omono gerwe committee ne ro kutenera na kugaidia abantu bae na bakora ibiashara so naboto kwa committee echo tubwate chikoro kunga sectorial committee tugatora chikoro kunga select committee wana unabwate ba che committee ndene ye budget and then chairman ye committee ye budget the committee budget nero a committee nge backbone as a county assembly na as a county as a ngecho kero monto ngago operate we cooperate ko as a budget mushimo tikankoboli omanyete ase miaka yao tuli monto manene mparo barabagara kaba nene gukobwata ibo nkwigena ki aba MC abande baroche asore goika gokwa a committee ya budget nenene inere kolire ne kyubo bagibwichi besa none ase county so kati sigokora magenderero ali arengete chi county naki nkeke kwa batebeti ekagera baka twaro kwegena naye goika gochoru umunyakiro gwa ase committee yo ya budget egente ketangane karo kwa ase committee kwa committee kulingana na kiyosomerete ona karo kwa kulingana na kiyosomerete naria elina na no chukuru skills chiao asengencho uno mo MC no wante ku skills chiao knowledge yao asengento akorteki okiriyo somerete wana mna committee yabo nyagitari amangana ya health ire bya tokobeka monto matubo manyi ase department mne yo so linene nchini nkorta mangana finance na kikiagerete bakakwa chorele kero muntu kiyokonya gotebaiga ni campaign yo para wasa bekura chikuwa kiagerete rinene chibokange na okarango mundu kiagwato manyibokeigo na bara tokonya inkibono bono munyakirwa keroro munyakirwa be committee ase ebunge county. How is your day like? Na kyokoboka ngokora ilinde kwene kiabuna gwaikira nirikirigita kire. Keroro munyakiro go ikobe vibrant temikurwanira abantu ba mutwari meeting we discuss issues ziri affect abantu. Ono inkwanire generally uno munyakiro go chipara na babwente korranga chipara chiri chikwente korosiko aramangana classification of roads chira se check count ni national tasinga chibantu bari kwikaba manyanga ye national ye county government kurore monya kubeka structures chiro roko ranga chipara chitu chiarosi so a committee ye nermo kora mwana mwako research gari mwana gutebo chi report as a assembly ona mune committee yetu ye budget for example tubwate members bari 23 wana members ya baitongo tutumirana tuikaransa twaranga ngetu kitokora unabona ile session yetu gukwane tubwate ngetu ku finance bill finance bill yenero ekokonya korokia na kitogusangiriria ebango ese county to ya Busungu ya Kisii so far ntwa zitinga public participation abantu bakagenda isikogari bakaburi kwanga nkimutagete kuru kira mutaga kwa na maoni yae ari kama maoni yayu so kwanda turi kuri report so far ngonya kuri receive turi memoranda chine kuri chire kuri kere ward tochi compilation CP tuchibeka se e bill yeye tumaiko chikuiti bono finance bill yuna richiko ni richiko guide asamangana yebango mnaki boigo ase e committee ya mangana budget ngokwa nerere go senkurigirire igoro anene mono chibesa chirichigo cha se county na kichiko bakanwa chingani chiko enda chi sector ebe no bolemi ebe ni chibara ebe na mangana yobo chenu nkurigirire na inde ande yake mbigezo kigo simbito kigo bogutumika kurigirire yonyege kurigirire mangana iyo eliyo kobagana chibesa gete uchiasigete ne chigo chiasigete obo nene go se ne area yuna kingani nkurigirire muri binte byonse na gotebi mapema tubwate chi sector sector chi cross ministry chi tubwate chi ministry chi komite tubwate kire ministry inkoretere sector ya so bono kire sector ko gure chance yo korosi e budget yae na kibago chikokorere bintu to mago tutochi harmonize chonsi mobikamo mobeka chitinde chi ogwakana abante ekwerende yabe mishara yabo yabakando elinde chiko kora magendero chabikoria se sector tia konya kurani biashara bono nigo mwaso se serikali ye county meti nyange ne tatego chiko kwera
ebintu ande akene kimwa manyolde kera na kimwa binyolde muna yisku alinge state of affairs na kialinge in terms of amagenderero in terms of nona kindi gyonse kilikuwa nyole toro kera kero kurwo nyombelingo tigwere ngwanyole no obisi ngwanyole no inki na ki wodi yawo yalinge ngikwa inherited titratebe yes akaro ko inherit ore bintebia nebi okay tujakire bibe yeah unabona iga ase wodi yana eshida yari ngo ya manche karo kuligirira bantu mbobwati manche bante bategemeta manche yembura bante bategemeta ko enda ruche asatambe okay ige simbure se ko batetwa umuntu gakwira kinga kicintambe sana ko kenda ruche ya manche egento kende ya kabere ase wodi yana tubugate bado kera teraera umuchando okurukunga ebirasi bya ECD yes ECD ebirasi bya bana abake bana sari utira yes ebirasi bya karo kwanda kire school because na tire kire school na tire kire school ase wodi yawo tenke iga unkaite ntaracha ase wodi yana kurigire ringana ki ebirasi bya ECD bire ona bo torochenga ase county yaito tirete ibaga korosia ebirasi bya ECD yes ebikuipubia twere modern facilities okay abalimu ba ECD abakuri kune county government okwande school kwanyana n'umwarimu ya muri Kiroro umwarimu oyo yonde gari kire nabo iburi weburi wekabalo siningi ya misini ekinde bakigwaka saa zingine karwa gata umwarimu nari ketune county bakaganga oyo ya Monyerero gosomi PP1 kuri kuna PP2 yes so bone challenge koraki ebero rene na SMB amangana nde challenge to bugate ne polytechnic chetu polytechnic to bugata se wodi ya kurunga manyansi polytechnic yes polytechnic yeye oisa kwa elo irigererie na kukumia tebwatikende tebwati equipments bona yagerere no na banafunzi bonte ko Enyororo bariko koraki bariko Enyororo so estate ya nerense okay amangana isinyagitari sinyagitari cheito tubwate bona iga isinyagitari chikokora ni ibere mere level 4 ende kaba level 3 level 4 ko kuisecha so by the time twara ko Enyororo kuisecha jarenge gukora buya but ntwa kwana n'abanyagitari abarangere na meeting tukabotega serious negasi yabo so far abanyagitari bagatirisa cyera terere bagocha mapema yes na inde baruororo mpaka butuko at least ngo tigabara umuntu okorega asioro ora konyo umuntu in case of emergency same case niyo kuri kwintanda okay ntobwati dispensary chinde cyabonte kwaga chuwa ni dispensary kuri kunga kemberana dispensary kuri kunya ndiba dispensary kuri ku emegoko na nyambururwa okay dispensary CP chigwenta gukorwa so that at least kera bagatebanga 5 kilometers kwanyore dispensary okay 5 kilometers kwanyore dispensary good so tutaite koranga na kichi okay kwana body state na chirochio jiribi na magane chipara otragenda gabo ande ake ase age gwateba chinyagitari gwateba chipolytechnic yechu no yibirasi bya ECDE ande ake no bwate records in terms of bitabu gose bikorokinga kuruwaso uri orengo mutangani bia kale tubikaikankera gose ji contractors bali bae tuoro ba delivetegasi batem tubinga bunebyo just record kekere asina kwanire ni mbate record ya kila save na bili okay yes okay wana abwasina gotebia Manyas Polytechnic workshop nili alikuwa gachororo lakini ndatebenga it's 30% complete okay so turochi kotra koragasi bado ngale tochinya kitari kurukemberana ena atkurire budget nganyora nganja abekire tuwe akabeseka kujaga cha 1.5 but nothing has been done same case ni ya nyandiba na megogero netemete koera itakire tustuye igure okay ekero kwanyorire ase muno mogani wachi tororo gukora mirimo waikire kwanyorire nga yabekire twe ekiganja getensemo gekora mirimo tekoriri kibese kinojire kiganja ime gose nchiyo na inde onye nchiyo na kyo kubwatiriria ento atebutorike report no governor na turangiria gatoa amangana yo CP akatebutorike report so we've done the reports itoganye torore nganki geko chako okay yes asibite byose kwanyorire bire estate yejubire aye murobiri kyobwate wano asaye ebinte byonsi CP ekarotete gokorwa yes abana inchimba cheruwa gari ya
na ground mashinani ase nto kunge CIDP CIDP county integrated development plan. Okay. A plan ye koro kya magendero mugo chikokora for the next 5 years. Okay. Magendero ayabono wago chikokora according to priorities. So abana ichimba achirunga itenko yeah to abiroje kukarangiria abantu bakwane birengero byabo bakarangira bakaruwa ibintu byabo. Yes. So as CIDP because nchini ndabaganda tebakorera abantu gete nabana nga mantamba tagiti gokorera benteke mbu yabantu bararete birengero byabo priority cyabo yeah cyaje gutegererwa bona abana nchimba kwana okugani kwabo abana nchi bakakwana mbatete kwa basiri kuchiciro abana nchi bakakwana mbatagete tinyagitari chiro siku abana nchi bakakwana ibisi street lighting abandemba kiro muntu kelia aroje nangere bwangu bina bitogo chiko kurigiriria asenge njobone serikali neta abantu chinguru ase atiko one of the constitution got eberenga chinguru chionsipi iko chire yes so tochiko tumeke binte bato tuko chikurusigari osie chi budget cheto chi county gari kulingana na priorities cha wananchi bali so bona kero tuko chikuriri nteke because we want to harmonize a document here a document imwe chikorosho nge DP annual development plan torosi budget kuroro kulingana na okogani kwa wananchi. Okay. So far ebintu biri nchenda atebe na arori bigokorekana kurwa se county omo governor na eneta mariyo guchi ase chi wards gweta na ba MCA naye ande akinkwa nyorete endonye kwa nyorete nga ikweirete na ngotumekare bakabono ndiye muno sana. Yes. Omo governor ito ntaka twanga no muntu munyanya na inde no muntu bwatamba ngana yobunyagitari yobo mangana health. Yes. So mugavana na arangirete igari tukaigora mariyogo na koretu are worth I think 27 million. Yes. Akaba launched in the entire county. Okay. Kwa zakiraga iga Kisii General level 6. Then akamanya kwa distributed kwa Siasa sub county sheet. Okay. Kwa sub county tukaenda tukoye mariyogo tukayaira sinyagitari chiri cheito chiri gari ase ward. Yes. So nchino yitia mariyogo nkayaira nyagitari kurukwentanda na yande nkayaira nyagitari kurukunga isecha level 4. Okay. So mariyogo ya na kolegasi but rende ase level 4 for example taito kwanera level 4 facility kyo kwanda kuya mariyogo aro ngwakaniruri. Okay. China chote ngwakanira lakini bantu barako koraki bariko manyamanga nayo. Yes. Asande nari kwa konyoranga bibirira ya beire between abanyagitari na wananchi batamanyethina bamathi na mariyogo na jete togende twagubuse lakini ende chinyagitari dispensary gakuba free. Okay. So rende na igete na enda atumikire konyera abantu baito tigari no kugani kwa biro konene kana enda yande toroche ngairire lakini secretary cheto nchi amegetie requisition yes babekire order na ina mariyogo ande na chache. Okay. Na enda mariyogo ya na chaga atene system ekine kinathe tongerese bya kabisa kurwa bunari nyegitari ali na kunyumugunya track all the way. Yes. System njache kutrack ya mariyogo aya obuna mariyogo ali spia tete gabegetua system. Okay. One system yenere yariko yarana unokwana ni ryogo yakoro kinga wakoriki kwana asina roko entana ryogeri kwa liri ucho muntu rwalite asegete na asegete ononyare ngamo ryogo 14 kwana ni rekire 13 esigine kurwe kwaringa ryogo tigarite ni eri muryoga so bona bali bamanyanga kibakora muryoga chairman so because requisition ni ngo bere med kurwa se county government investment chiro se serikali yenene amaryogo ande na chacha mangi sana. Okay. Ara bwari ya chitamatangani ndachi kokonya abantu baitu. Okay. Bono record ye ngoko nyikacha ne county gose ne obo sub county ali gose ngaye record ye kobera in that turanyare go verify nga indeed maryogo ali aena nirwe ne speed aena nirwe niri abantu barwarite bagochira nyagitari kiagaroro cha logical tonisa tolimoiga asoka uchi abuna bogo twara question mark na aya na mange ki masoka ngaye ngobwate ngwachite record iri no kwa mariyogo gari bose kona na mariyogo bigo kona na gakora code na kya gusoka. Okay. So I think by in charge with nyagitari manage bali ba manage na chi SMH chi nyagitari. Okay. So the system flows according to their chain of command. Okay, yombi yake gimana inde ngikelimu akonyekire kurwa county mwairire other than yeke mwakora public participation ya mwakora na mariyogo ayi so far gwikira ase bono miro bili kina inde yarure se county go chesaba na inchi tada ote bangi county ba dombo no tuguchaka
mbono tutagete kurigereria torosie supplementary budget. Yes. Erinde tuchikorora amangana echipara chake korosibo. Uno manyete ntobwate contract chikorregistra kanu bese. Okay. So far etimu yaro sitigu egochokora auditing of all the roads. Bachikurigereria koro kuni nkoli wechipara koranga chichira osiri na chichitakoretiki chitarosi. So report yake gocha kuroro nditwa chake bono kukuna mama ngana echipara na bintu binde. Okay. Alafu bono ega procurement tirako bono batangasti bagateba chikampani chiwe pre-qualified uchese county itu ya Busungu. So bono chikamba ichiko chakora ko ba pre-qualified ingate bari gusieka 24 25 bari gusieka kuroro bono nditwa chake nende gukora mangana tendering irinde biashara yoko uchaka magenda tote bibona mnese gudi ya Monyerero kirute tukurwe ekonda murubiri kyuko bwati akegara message na ratwara bagani ga abane bagocha contract na rejo na twara bagani bagocha bagatabande mpara haigu besa cyabo kuru serikali inkoro gocha bono ande barocho banyori rumbara aigwa ayibuno mu MCA nubwati kibaragete bwoboniga otagite kikorwe nyirango na kinga yoko genda mpaka kwanyoro munyakonda ochaka konye kore bareyo chipare chito gwate department kuma procurement. Yes. Procurement na rego kore biashara byonsi. Yes. Abantu robwate chi company buri bwate uwezo bwo gukora no bumanyi ba apply ba kore pre-qualification ditangani. Okay. Akere pare yatangazi ba apply ba kora bidding. Kuni process ndio siko koro ya tendering. Okay. Anyway. Onekara ba kore mwarigirinde uri go qualify gwatende yo koraki nero guchoka so far ndura korende ndago tebenga nimbwate experience bado zimbona tocha andi yake aye munuri county abu kwa igure mangana abira atatu bantu mbagende kwemurunganisika abanyagetari kwemurungani barenge na baraka nugendo kyabo abantu banyakonda abatwate bako Kisii Contractors Association haraba tuwalire ma barahakire ma arungwe murungani banambara akanwa nona bari ba ECD ibintu bune ebyo ndembona kwata mbona mutagete kora budgeting ya nakikonyiruka supplementary nere yuwa konyiruka boyo mbona mutagete gukora asabanta aba bakominyo kyumugaba nangonyurirko ba nobwate ngane ndi gukiase bari nabongo batebi ngana emera bakonya setokonya twensi aso korreke maene aba ntakira mangana nga pending bills aba kortichika sibotarakan pending bills ichitinde chikorani mpaka 2013 akira tuwa chagita mangana ugatuzi 2015 kutira mpaka bono iga igone chinkoro chire chinde abapo mugava natachena neti Agunda abantu bari bakortegas asa abantu aba pending bills bari bakortegas nene bari batakortegas baby seta sabande ime banyore lakini inde task force ya rosikwe barosi kamati guchunguza nga kiriya koretu gigeta koretu so turaganye tuba matuko bakora uchunguzi yabo bato report asenge nje bana to gukwana iga abantu bagodaye county kibese kigodaye wase kuro chi contractor 1.3 billion kuruwa serikali ya county ya Kisii serikali ya Kisii lakini watenga echinde ne chinkoro na ndo maite bana kuna chipari cheto chikoro kunga chipara chamara mwechi chiko na 6 months chali chizomete nyatatu kuruliri miaka ya chire angikomyo chiko timaiti lakini ene na abanenchi na barayo buri kwe pari nja roseti kwe abanenchi bakoreki maoni yabo segenje paranero ranyore ya roseti ku 2015 for example kandi mitinye tano omega egakwa erire no mundu takaniri ibono ngeko chikakore gas etware gusabana na ba MC babekume babeke nonye n'abantu bari bekenyoro ime nyeto guchasegete twaboringana ki ndiara so tuwo mwario yabege tuwa moro tuamanya kurwabo turanyare gokoraki manyasi ikiri ina banta bache bakanu chibesti yabo abandi bari basabete chilon bagakorera biashara abandi bakaoni none malemabo bagakorera biashara so okonya none interest bono iga bari basabete chilon ya chirigoro na bachiko kwa kana bono keninge bago chikonyora singente ne interest bakonya gokorera so abantu abaye seri kikubakanu elinde amangana ya biashara bikoreki biere tuchake na inde biya tuchake biashara bingao
tuchaka wone bintu muntu kya kurire ko mwaka kyarire umuntu akanu twakura na mangana ya madini singa madini yakara ko bamange igago chiko kuingira amangana wata bayabanya kitari n'abakori ga sponsi bikawuti yes date wata yabanga banta bonsi imbaraka mukati nyinde yetirega igebere kini shidero ni delay yichi westri chikururu ase serikali ande chikuta sinyorera ngimiti nyibere so I think that is the problem ekogera abantu batarakana bono libolinde tokobolto trarubo samangana yo bonyakonda na mangana y'abantu abatarakanwa emitinye yo mugabana abiri abisi no mube ko mosaraba igoro ngataragwa kana kibeza etokonyara kumubeka because no ene kero mugava no mungarengo mukuru na void delay ya rengoro delay is all over Kisii County yoka no Nyamira delay Enyororo so ne delay eri kurwa se national government go chance okay Biamono liburi linda samangana yo yabanta bakorete gasikale umete nijigotobera ko ngwande yake ko verify mna whatever na uzikubuli yabana inchi na kioro che ase 1.3 billion whatever chiyo che jire chiturate na madeni abantu babwate kuchi ase serikali ya county ya Kisii uze serikali ya county ya Kisii bwate abantu noro che na 100% into ikere korra kirimirimo yakorekanete iritoka na kibese ichonsi ose ngana ndigati na sororo nda tebenga abana inchi base kurwa amoni ya maene asinge njumo ninchi uri gari kinyoro katete korra magendero endo mwana inchi mubulinga pale njaro setigwe abakoreki koneke maene so abantu bonse bari stakeholders base kuburi kona narora aba committee ncharo sukresa blockation baiti abanta babarorenga bakorugutu kibweke maene singi chasi naro konda kwanya bari getenga chindochi komichi karosi kuko chindochi ndochi chiyo wate bange klasi getenkia rositigu kuko chikwanda si klasi yeke keyo unabona bwonali echo nere kurukunganya nkanda school ngecho njaro rositigu ine kara kwanda rocho te korti teyo nichi bese gitume kitabu nichi nyingi tubona bako ndo buri abana nchi baringana ki echo njaro rositigu nanu mwali no ne history kwanyoranga kenenge korti kiri elinde tokonye gusirichi bese chiri gocha kwenda gusa chikora magenderero batirene ndasabenga excess gigego chikokorwa ekoro bwango mono ne tokonya abantu bakorite chigasi bakari kumya iskari lakini ande yake twate abana okunyoru gw'ikibesa mukura nyoru mitinyi bere 3 za serikali lakini ni miaka ngiko mibono goodwill yetarengo kuruso mugabana gwakana gose nebintu bindi byarengo ebyasinye tugwakanere na kiyo yo Monyerero cyo gwakana ikiagara neba kibasa cyanyore tu miaka 10 nemenge goodwill yetarengo yo gwakana egero yera cyo gwakana ono maete murarige ntunda gotebi serikali rukiyachire amadeni yali serikali inkuru yonsi pyo gokoraki eko inherit yes igo bone yebanga goodwill yetarengo gusenjare ngororo mugavana orobono guika abuguri yo musigoi singizo na serikali iro turikutirana regenderete ira bono wikaka ne amadeni ya yonsi bono tukatutire igora ke gositura bera abusa banai abakori imirimo we county umugaba no munyamnaso maite bona ye nole serikali ye nole se county ya Kisii yonsi ko bono mangana ina bokomanya mugaba no munyamnaso ni gatebanga wechibilie county ya Kisii nigerege saraigoro acha koriye binte binge guchiani ngorikire buyango tarikiri tenange ne gali yao boni gento na igukendrete head count kolengana naye enchira eya mugabana okora mangana haya nencherengia mugabana na watebirenga libije gocha sabantu ba Kisii County asenge nchomba kaikira kubeka abantu ali stadium ko gulinga chigali cyonga ichire kero mutate nasi gali yae egatoka abantu batenere chigali drive chire 256 chigali chire numero 32 ekaoro kinga tubwata chi drive excess abantu bono ko barubare kinege ntoke ko banomo across the country ko bara mo barubwa abantu komanya who is who nani ngajoka tunabora kagenga kinyagete naro nyorenga muntu tayoro nembe oyo kamuganya gwakana musara so nere gatete korra abantu nga ghost workers yaba kunya kuwa no nka ibaberete so ndatebenga entire ye ya professional way ningiyeri kubwiri ntangani ande yake eri ntangani rende nero njari ngembe
Rochire nere ngosoma alingi. Okay. Na batebeteke katwaringe stadium. Akinende this is now the most professional way. Experts. Yeah. Experts bachiroro. Bagokora obutuki. Lakini no nyine iri gwa tangati yaringe professional. Ntu amanyete nga kikekorteki. Njikere. Yeah, let it to mine get like 100%. Para baka chikaunti chinde chikataka ko covid. Yeah. Kaunti yoma bay akabeka abantu baka batenga na ino mambi stadium. Modene negalia. Yeah, obo chafu uli bware ngoro. Mbwabete bwarogetigwe. Bwarogetigwe teneni. Na chikaunti nchako bakobeti chikakore binte ebyo. Indene bano ngoro yoga ndrete no miyore abantu bakwira masakarabo baorokya. So I think this is the way to go. Okay. Tumanyenga abantu kibale. Kinirende umuntu nayo likiro la CPI ro gocha kumurusi negasi. Negasi. Nabakanda kotini. Nabakanda kotini. Agaswere. Ndo mwaka ne chibesti nyingi. So bono we katurigienchira. Turarenga abantu aba. Nekiba. Nakitoko nyara toke ye wage bill. Egere jibesi kitoke chikora magendera. Bono ande yake enjere yo kurigiria akira naigwete kamu abana gagotebanga bagambire ni kiombekerikia neck kurigiria certificate nga igo bakare gokorerwe rwe mona 500 ngaite samwe agabuno atebetenga ku verify certificate no kagitene enjere ni kere ekirenga okay onyore timbo ati masakara maya okobeka isiko ini chiko ikere kirenga ikagara igentekana ne tokoligere lina ngelina umugabana gasoire abisi create opportunities abantu banyole meremo enjire iyo juko tumeka certificate na ndikobeka abantu bandisiko ni kere kirenga kyo juko reduce wage bill tiko senata tengobeka abantu isiko tinda iguma akini kera nyore no what certificate chimbe no juko dika boli bone goza konyara umuntu what certificate yembaro yokani gas ntetendara gotebe okay nek bono igabante kurigire na bakorete kuru polytechnic na sande wanto wati diploma kuru for example Kisii University wanto wati diploma kuru Kisii University chinde chiko chiabe kumatukabere chialima so tima etiaro plan kiero lakini ndenda tebenga maybe na ro be advised na what experts wa bakumotebe na baraisi wikera machibugete na barakira machibugete okay ayo nagendete bono iga nonye namasakara na igwete na mbare ba wati twabu karwar ko nyakore county muntu ga bwata masakara atari ko match masakara ya atari ko koraki atari ko match ali akora ko singira seat na ye form 4 ni ye college iga itaine so na inde Kenya ga igare no mwetenga gwika teme gutwara ibintu bire genuine yes so arana be konyarekana abantu mbale bali getwe njere tali nginge na masakara abandi ko mubikano I think na community bono twabanyorire ndetolengera dinaye bono ga yeta imugabana eninche naya twabanyorire abantu mbara abangiga igabarikire na masakara abandi ntoleme ko batiga serikali yaito naende barigire na masakara abandi bona bu nesherire ire rijiko rire umukondo bia mono kegima mwanchu murigereria bia mono ogendrete ko tegerera na bwigo kurigereria murubirio Ekeumbu emagoroba ya bono ekurwa Ndizi TV na to yonto mere SMS tigandigere libere ise toiga eline ndole na ki kwa bori kuruga abo elinde etogendrere no murubirio bono uyu no murubirio Ekeumbu mugani oneni gakuru kwa mheshimiwa Peter Otachi kurwalise wodi ya Monyerero igigotoka ime county ya Kisii na bwigo lidaria no maitelinda kuru Enyororo musaomoke oyereti abantu abanene kigima akairekero kelin hainde nkoigwa mnateba munaro musaomoke iga agaisaransa nabaga kabande bali maria bakamochora kobo munyakirugo we committee ya budget ile kuriria mangana ye nenko imeye county ya Kisii kolana na masomae no musaomoke bwerwete kigima nabo igole nekerenga gyo kogendale igobono tali macheso basaira undi eberwete kigima na oberwete mnekigankwa madiki wangu na buge kwerwa eta yalima na ngeyiya gicheta hirime musawo na berwete igora kinya akole merememe konkegima igo tiganda ligiri SMS ga oyo tabana ni Abel Magena Cliff wa bodaboda kutoka Kisii bobaracho show ikopoa mbia mono kegima era amakuwa ni atomire lakini awatabana esho mbiere endi twatebire mbia mono naligiro gotabana kibati tokore mneme chiende nigo mbia mono Ekeumbu oyo nyasimi mbia mono kegima emoroba ya bono asoko
lika oroboti ruo esoko likira SMS coach ask him whether the plan they have a plan of employing ECD teachers this time in Kisii County. Nara obuli na ki mubwate me obulindi yokulika bali muba ECD asi county ya Kisii. Yeah. Monza. Kendra. Ndate kumate binganto kwa tumurubiryo. Yes. Bo komenta bali mutete ko make sure nga kere school. Iye bugate at least abali babere kibake ababere ba ECD. Okay. Alafu abali mu ba ECD tutayite ko bakonya terms cyabo because yabange bare bakore contract. Okay. Mu musharo bo asebe soberete mbakunyara ku sustain mu bugima bwa komire. Okay. Tutayite musharo uri yabo kinibwe ende bali ku under permanent and pensionable terms. So already propose in Enyororo shall do a budget on the same. Rinda bali mu aba bayiguna barunganko abali gasiringi. County ya Nyamira na Enyororo ya balika. Jalika. Kisingo kwa. Muroguli no renchera. Want to pay them at least 20,000 and bali ku permanent and pensionable. Okay. Muba konye sana ikiagera mutuka mange babiri bakwe murungania. Iko muroguli yuzo gosoa nigora bebi ya kigima. Isaac Nyamwamu, good work my brother Honorable Peter na bagote abaige makoroba yabono gendera kuliko mwanchu muligiriria ego jase na mbigire kuruka bwa CTV hao rinde na injenya kwenye soma mheshimiwa manyena mumuligiretie na boigo mubwa tebirengererio bitali bike byo muno kigima bono mheshimiwa aye bunore musawo mokeiga mirimo gwa chakire na ndi kwarorekanire paka gwachorirwe ase ekomi inkigego suguma kira lituko genteke giyagego okore genteke yasobo kumabwao nchebuna na chore tunabana ichi na chore tumbakorire gas okay ngoni ngwa tumusuguma bo gwikiraninga amangana ritaba tebeti nduye ikirani singe nchyo korre tabante gas abantu bagaisane kana nenko yae gutwara murembe okay boniga sofa na korani chibi chamene gotarira abantu iga nkikwa initiative ground turatebe keliyo kanda kwa ligiri ekera ubwate muri weekend ekera ebunge ngate mokanda Tuesday baka Thursday tebo Friday Saturday Sunday na Monday ninkyo gukora se ward yawe ya Monyerero ward ngomera turabantu on Monday kwa ngori sori tanga nikito initiative yes ntobwate mechando kwichinda ali Monyerero yes the family nere yari rechinda bobe mono yes so tubune work to that side tugakora na murabaite tugachaka kubatarira tugatarira abantu aba tukaribya abantu bakabasibi nkora iko kira babasibi tukaroranga rinde chindi ichi twachakiri kuchikanya abandi tukanyora nga chinyombo bobwate niko chiaringe chimbe na tubakora no turabakorere tukunyara kubakonya nye turabagachira chinyomba so abandi tubakonte no mubunge abandi tukakora no mugavana tukabagachira chinyomba tukagendera gusibia abantu abarene tukagenderete and I don't exercise kia imukiwe no nyene krato kwonete ni first lady we county ya Kisii nere na bwatire negenteke ndo chene project ya bwatirense yarandire Kisii county okay igona gutogotebanga to initiative gento kira kwanya abantu baitu abantu baitu mbachandegete umuraria kero gutari binyuru mwana riyo kumanya ndio korana muchandonero because mnasi nararia chinda cyari abantu nambona nchibarite nchira sira biyobora kintu wachikanyire echibarite mbakama gokoga nani gasimbirika koraki mbika nyara okora so banta ba tokumata ingande konda chikokora nyori intasingenjo magoko tali konyara gokora gas yes so abana abantu bono tokunye kurya abantu ba okuganya kuya banya ko baendagira baragira singenjo endane baria endagire ne korteki nega neiri so we are pushing torochenga kunya goke turu muchandu okay tubwata abana bare chinta kana gari toto funds to wana ni foundation kurunga Amani Foundation Amani Foundation ngo konyera abandi bachagari bakanyora nga abana baitu mbali bakabalire kwasi yako singe cyoko burune ndagira buye yes so nto abatarira michinde gari tukanyora umwana ure 4 years no gutarata kunyara gutara aingeire ale malnutritionized singe cyoko tanyore ndagira buye yes chibiche chikware kubori chiri kwarora yes so akare to akona na baragu machanko ira bare umwana munene bachika masomo abandi ndi tukanyore nchira bakunya kanyora ruwa kandagira musa muri umyaga chakaba
mabere bakunya kunyu tukabatigera kenda at least rende ngonya gukonya turi. So most of the time tuko spend ngonya gutarira abantu mechiari we identifying problems. Mechandiri ne menge ntukunyara kwa ekonya lakini turate master kunyara. Nubate obisi yao ase abantu bagokomera tutebe lituko otali busy kabisa. Nubate obisi yao samwe asantu barakomere. Officially one obisi tera sakro kunyara gogo. Kega no togo operate kuro. No otobeketa obisoro roba obisi ba korankomera baraba na inchi. Aine ko barabare gasingiya. Andengo ura trobisi enda sakro kunga bumburi asenye abantu bonsi bako chansemem batambe ora utobe como Enyororo enda obisi ningo ura tura sakro kunga baracho center ara abantu barabchise mu chinde moni yabo ndi bachi kokonya so gaiga tokocha kubeka matuko tumira abantu maybe Monday tumira aba amatukandiri tori assembly twatara gaiga tumira abantu bonsi asenye tutendera kitina abantu bamenye mechande yabo tokunyara kubakonya biamono kigima Charles Mikei otebana mochokoro ligereria bosio biamono Ndizi ikopoa biamono kigima biamono otebana ligereria bosio kigima biamono Petronila na kuigure kigima bwana John, congratulations to Enyororo. He looks focused. Kindly keep on the sober keep sober for the interest of our people. Honorable Onduso Pioneer MCA Onduso mheshimiwa oyo mheshimiwa mukuru olioboletie kurwa sense mo ya pobasi timari usembobasi usembonjali wakwani gukigima wakwani gukigima gatabana ki okoroka no focused muno igobono bwaterera abuna indogendere nana kurugichana umwenga kurubaracho atapongezi ase amaswali okubolia wa biamono kigima kuboligwa biamono kigima togendere tebona no murubiri oye mugoroba yabono egando je cyabere gideke 20 na kianda igoro yichinso nyecho butukubwa bono nigontage tengendo mutumo komosinini iga elinde amacha yare geganto nyora libagali yoko yasiba elinde tokoirana ende tusoese kingese gya kabere na kirokyo twakoro moni muna nago tibya bulitangani gendera gutume SMS ya gocha wetera sina mbigire iguru kabo yesimi ejunero gutume SMS gocha elio tunyale kogosolika gana kumubuli mweshimiwa no gwete digale focus tikigima abata mangana alite tokora abantu bensemeyo biamono kigima nkore na tole asige kagijide kaibiri chukaiga tubose ko endale Monyerero television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Spexels Opticians abubale si clinic kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso na kooni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni,
Na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi. Na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yoboroso igotoka Nyamache county ya Kisii. Nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu. Nigobare asagia abwatobo twerera bogosomera aborokia nigobaisaine riba gari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria. Nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iryo irianyora megelio no gosomigwa. Chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya sobo sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano nemo marakabere. Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko bijisemi. Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bokoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Locals Gusii bakiresimi ase namba enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Biamono kigimo mwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV magaro bengi ya kigima agaratoga ndrete gaiga konya gotereka kigima na boigo kogosoria ase umurubuli yo Ekeumbu no MC kurwa se ward area ya Monyerero igotoka ime county ya Kisii nigo twagosoiri kigima mheshimiwa nigakurukwa mheshimiwa Peter Otachi elinde Enyororo bali bagendrete kuboria mabori gaiga Ekeumbu kelia kiaba MCA abakuru kigima oyo kurukunganere mheshimiwa Nduso gaigago ntebina nigo bakwirari bageri kukaniria abanafunzi bali bawucho gukora matemwa grade 2 mbaro class 5 iseto nabwo form 4 kubaganira cinga gichingia nabwo abana kwanda bali metumoko na barobwo abaganira cinga gichingia karabana na bayiboli barokelwa cingira kire cingia biamono kigima Nduso ne Ekeumbu kiaba MCA abakoro sengana ya inogo takira abanafunzi chinga kichingia ekero jiskuru chigo sieko naboigo ekera matemo ngo chikokorwa ngwara siripoti jitu na twakora tera chipoti chinyinge kigima kolengana mnemero bili ya bekirwe elia matemo chikokora biamono kigima bono mheshimiwa tugature na sinkwana ya ito kigima tubona anemono ndade tuligere na kiserikali ya county ya Kisii go chikokora serikali chikokora mirimo na serikali yenene ekiagera at the end of the day chibesa no chikuru serikali yenene chichese county chimaiko baikera
ayebno musae serikali enene ya kwa ni rigoro y'umurobilyo okurukwa na Hustlers Fund. Hustlers Fund n'umurobilyo oyo serikali umurayi ense muske William Ruto akwanerete na inde otebrenga kibese cyo kikuruwe ko gucakra sisingi chimya isano goika kiri bwe 50 asentunde tangani guseke ombege tangani ekijuju kigoera ni wa ase 8% per annum mwako mugima onye koire 50,000 percent cyo kwiraniria igere 8% eyo erabanga siringi 400 onye hesabu ya neteli bobe kero koire tutebe 50,000 omwako mugima ayebunu mweshimiwa MCA na kioroche Hustlers Fund yenejiko konya abantu na inde muna anene muna munasaba sae na kyubwate gusana advice kyubwate uchi asaba sae uchi asebiyombe bali batagete eguchikonya robo konyi eri bagendera libyuka asoguma bwabo mbiye muno muralia yes ndate goteba nga nisori kwa boli ngamero birikie county bwate gukora ni national government yes county chibere ya mwigere serikali ya ODM yende kwa serikali ya UDA trate na inda Siasa inacha konyoranga mu bisambuka hiyo mo kora isegi chikura in politics there is no enemy permanent enemy there yes rona Monyerero bumura ikwensi awaringe busonga yes naenda bumirana no mugavana inaraba saguzana kabisa igonta ete gosemeria nga buno mwana uri atagaiga kuyu kenda rakwale no mugavana igona umugaka na amanyete uyu tatu mwabo yes uyu president ya Kenya yes igonta ete gotebanga serikali yenene abone serikali yitu county yes ni tayari gukora gasi yabo okay na inde bono igarutungo cyarenga mu president rutungo cyarenge deliverance church onye batacha bukana Jumapili konyorote biri mugavana amukaribishe Gusii iyo ekoro kinga ubwa matubu ya Enyororo gati serikali yenene serikali ya county yeah na inde kimwachorira mwezi uikamubwaterane tarise igitugo chikurwana yes tarisi ngurutugo chikorokani igorende chionsi ngobwaterana tore tororenga abantu baitu bakonyike okay singe njomuze kubona chisiki ngocha konyoranga abantu biri abantu gochera abana nchimiri bakora byatrinire lisore kwa bolia igoro ya Hustlers Fund yes president inja atebanga ebeseye teribese ya busoko okay nebe soko uchikoraki uchikuirania na interest ya renke igonye kwa 50,000 yes interest yoko irania kwa 4,000 per annum yes 4,000 so mwako mugimo yeah igone chibese chinke sana second lending rates tinde ebyombe gali chikubugulie kiumbe gali kinyuru konyoregere gusaba 10% per month chinyinge boli igonye kwereri kwa misini chiri kwisana kuba asumutie endo mutinye no baisana ebindi mbiro biko kabese kumpaka 20% per month kaite no manyete yeah mbiro chishailo gijiroro so ekyombe ekeroko gwe besunye kwere ni kenki nabonye muri abantu bari focus na mokora amagendra ekero kurigereria ebese na ndiri ugokira ibwika as an individual asisi yao gusasi ganja kyao kuikebese gokire muri ekyombe buya ekyombe ke much more identify project mokora mokore eri ni munyara kwekona okay borenga to kurigereria gasi chiyo bonenga to gukona yeah kiresingwa kwa na mangana wage bill whatever mishahara yetane tichibese gukora magendera yes which means bono kurika gasi na bukora acha kubogo kongo yeah kuikama ntu baso ibyumbi ibi banyakora ibintu bira bakonye ndi bachigwe konye kuchigusyo so nchibuna bone gali abantu na barosiri ibyumbi bya registry biri birororo so far na registry ebyumbi na receive pamoja n'ibitwa registry bonega nabo bigoikanga 120 okay asibodi yane ndabane bagendrete koreta chi document cyabo igonta ite abantu bamitonga na se account into bwa tumurubiryo okay woko credit facility ucha ebyumbi ibi nabera beteba bono lakini nororo ilinda abantu abanyore bese bakorera ibyasara bakorera ubunchuririo okay ntubwatsi bechiko mu Uwezo Fund chigocha yes ntubwatsi bechiko chikuru kwanga echitia Women Enterprise Fund tokatora chibechiko nga Youth Enterprise Fund yes chibechiko chataru a low interest rate chiko kwanya abantu ga alias mashinani bakore biashara anyore nga chia konyiro umuntu ndo byuki igo turanda tebya vijana byito gari oro sibyombe
banyore chibesichi ebesi na beko bakonye naenda se ward yari nakonete na bank yitu Equity Equity ngoja kubare gusomia abantu abeguri ebyombe nakibako gacha chibese nari nakibago kora no nubuli myo bokoboke aboro bacho bakonye so we have a good plan y'abantu abantu baitogaria abare organized groups mushimu wo muchando n'urugo choba obekire fuliza no bwata madeni ekindi chiche umate chi apu chiri chinde kwa bekire mbaga CRB tala chonse cyo cha branch chonse bantu mbabekire bono na kibone gucha konyarekana waso ebyombe ikiagare ebyombe bibono muchando chire ko bororo requirements integitangani uraruzi ku CRB eyo kwandi go pigi go so kalko no bulemi muchando tuyo na kiyo ko na kinga abantu abali se byombe bi ngokera bali ikirenga kirikanire bakonyora kibase ikera already mbabwate bitange byabota bya CRB kiyo ko na kina kiro monto uri utagetoba konye kera buranyo lenga kigete ekaraga ndikibesa akakabesa taranyora akane kurende ase kwegwe nibeyo na bago chako muroberio oyura mokonye akane ibintu binde bikebike na kwegendereria nakumuko bakonya litanga bamago chakera bitagane nego ngabantu kurusu bari nge CRB tindafuatilia manyenga barusi go semba harusi tindafuatilia egento ntete gotebi abesekere guchugo chase group yeye sina bego chase group solo ngasura registered no was certificate yeno sina bego cha yes I think you go apply as an individual yes CRB status yao ngayo berte manye kwayo kini twara gusabanga amangana ya CRB serikali yenene engiriye gotera saba ishimi watocho warete egente kigisiri kwepi yes no rinjenki atemete ko frustrate ayo manyene nakikweruze tio ko yebese wakana mwakorana lakini soko nyoranga bese ya chire gesara siko yitie bese nyenzi siko jo comment the interest yes nako nyoranga muchando be so I think CRB na we wendete ni vijana bibike erusikwe inde y'abantu abona opportunity yoko nyoringira yoko agendere okay biyamano kigima naliki gukuru kuna abatebona biyamano kibati tebia Enyororo akole buna ekinyomba kinde kigokora ase a ward yaye oyo Wycliffe kurwa Kenyoro mbiyamano abatebona akole mne chinde okora biyamano kigima ebone nara ukurukunga nere taligidiriye tatebana kaite honorable Nduso atabagetenga South Mugirango biyamano kigima biyamano asugulika SMS go chagaiga fundi radio gichano mwenga kurwa abo baracho pongezi ase amaswali okubolibwa biyamano kigima asukulika go chagaiga bali bandete kolika yana indenda ratigirangira gabo na inde manye go chibolia echinde akero chinga kicheikire mushimo bono chinga kichwe mnoroche serikali ye county ye gwikira boniga mirobiri abekirwa roroche nga opnero eliyo mugabana abekirwa se direction liyete koira kero maite litukuligiya likoroka na mambi gwikaboni gonye turara kende go kende ngikayo ntete gotebo gosemeri nkoroko nene yes negento giyokora tolenze gekoe mu butambe no gosemeri okay hope is very important yes oenkinate bereiga litukulia lero ntoeti ya assembly Kisii Soccer Cup tournament I mean tournament yego chakwa kugochakira mashinani yatira yakwa award level twake sub county level twachikwa mpaka igaria asako ku county level twabeke tournament yego chaka mutinyu kabiri yamenyoka twachiko ikora di Christmas y'abantu bakonya ku bareka yeri kana chitare moja tuko kachi final chikwa so pira boka talent yoka talent search na tuko tunache talent kini tukitanya ko koreka kurugise na ende bona ka tuko kubeke genteke gochiko nyora tora abantu kwa chirefari nyora abantu kwa coach banyona urugento bakoraki bago bikamanukira ngwakano bale yes nyora chi manager chikoraki chiso igone mirimo mwaro siri twa koreki twa mirimo igo ntwaro sigenteke igento ruchikitanya ko koreka namba 2 mangana yamanya Mario gari twa kwana yes kini tukitanya ko ba account yetu ya Busunga gocha konyore nginye gitari yana yari ku kwenta ndi bwata Mariogo itaga twarire nonya ibini bikone
so ase una twacha kirega na wate abanga ritukeri koroka na mambia yes ase binti biara korekanire iga na boturochinga county to nirochi busio inkobe kature enyakitari inkobe kweri nyosi ari Kisii University asama iketanda bire 1000 okay 1000 teri gosori 1000 ni bitande bingi sana enyakitari nene kobe nene pi asenseme ya western asenseme ya Nyanza na asenseme ya Bomet bocha mate igonsipi yes ikitari kobe nene sana ira konya abantu baitu kwanyaranga na mangana cancer aligire igoro geka kyange ibinti umuntu akonya kwenda Mombasa bantu bali baje michango baenda India yeah twakorire mechande yugaira singencho twanyorire ndone gocha gotokonya so ntaite gotebanga kwikiraga abo tuchingo bo semeri nkororo amangana ya manchi amancha ya narigireirie yes ane twatebete ngabano guchibusio yes edririye godririye bisima bitu bya county iye gocha kwa kugenda yakunyana n'ebisima bira asekere award yes abantu baitu banyora manchi gogo semeri nkororo konene muno okay kuvuga kurumaya gaiga mheshimiwa noroche muswada ndorocho rachikoira sebunge ande akorocho rachigwetia okonya abantu begodi yao nabo igono abantu be county ya Kisii so kili oroche na agente ketegekere bobe nyisiko iro muswada yo no sentete chenche beke bintu bikorekana njira gete no chuko konya abantu be county ya Kisii torengereti muswada ndegereti bibugo chuko konya vijana binyore skills okay skills yichiyogo sinyora te lazima ugende polytechnic okwenda sumuntu gukora ekosi ni wotete masonary yes county yari ganto kakeya umuntu uri kukwegeri ndo twaro moyo kwegeri kuroro gwacho gakorero matemuna nita so from there kwanyoranga kwa beire emason utarakoreki utaragenda rie polytechnic okay kwa beire umuntu o wiring kugutara n'umuntu wiring okay nere fo imiti tato nabako nyoranga kwa nyo momoyo okay koronita ya go certify ya go certificate chaka ibiashara byao yes so if we spend like umuntu yoka no nichiri bibere for student nabako nyoranga twakonyire abantu abange barulisiko bono mushimondo tsinza chetu chindi kunya kwaera chire chitu gati dai kanke yange komiga to kole tsinza isano abana ngo diskuru chine cyasiegiro mana matemu go chakabale ngana kyubwate go chiase abayibori abana nabo guardians chinga kichuro chena emenyigegendrete barango yo kugraduate kuri class yaka mu chiase kende abo ikongo chabareka shuku ya December nero matemunaro ngana kyubwate ase constituency yao nabo igo asabo buri bonsi ni general ritaga ni moraria oranga nchira ngushiria abana bose bachokora matemu aki kamera elia amaya sama temba gochikora ni maite ngo chibare gweta bakorero mu kiasa matuka mangi na ndi ni maite moraria rero no tora yes no chonte bi award ya ne Monyerero guchire gokora mangana amaya yes and in terms of education go improve tori as a secondary na as primary level okay iya kabere abana bari bafungire bayinikaretinga kibari kahagari tibategerera ababuri babo bayigwire bakorera bakonye gasi singencho nano kwa gusaga kina bakokonye muiburi yes na ndi munyere makoro muki amasomo muyatika teringa karore school no amasomo akoerera jure kali kanya kubwate bitabo byao kanya kurigereria erinde tibuyeba narago tebina bayiburi nga balinda abana babo chinga kichi chibwata matemu amange mono akokonyora abana bono bari stage chichinkomo batereirie mwana otereirie abana abaino barinde bijya nandire ninga turenga kiyo gushangiria school fees nikaga ni January timo kole school fees zikore temechano yes kanya go save nkenke erinde toche go bakalire school fees narainda batebe mbiamono lakini rende omwelio pi ngona mole recess ndi mubwate moko enda recess muneka ukurose county ntarembili chitari kichomo December aende muchiko igora tochiko igora nge tina mali toko igora kini chitare ndare moko enda recess okay ikombia mono kigima ngani ndio moyo na ndio bwate turakole turasiekere isiko timbwate mangana ne mange ikonda tebya abantu baitu nga ubugambio bonya sana ropuru yes na inde promises to arwete ngwikira ne guchire korwaria se ward mpaka se county government na mpaka se president
lakini rende gwikata we patient tuganye tunyagusabira namaya erinde twikiranie ibintu biri twatebetia abantu baitu igonda sabira abantu baitu banye gutubikirania masapo Nyasaye nera to bungaini yes singe cyo bintu to kunyara nyo bwati bungaini kwa Nyasaye okay asa to bungaini inde tunyara kura abantu baitu asinchirerengia wono utaragenda nyasimi ikagoteba iga honorable Enyororo when you were I proposed you as the leader of majority but now you are the chair of the backbone committee corruption is cooked in the budget. Take care. Nyasimi, wishing you the best. Mbora na igura gatebegente kyo yeah ase budget committee ga litari moko yo mugukuna ari mukuru chi plan na kibase koreki ego koligas chibese nyene chigo cha treasury akini leteringe chigo cha na masakara chia pangiru chia koreki chia era ego koru twase assembly ntutu kuna bese usimurabe ka chi plan chire extra usichire embeo ande akena balengerati ka plan extra singe chi plan is CP budget enkondera as a control of budget ojiligereria chiko yirigereria yitiko sokoraki onyekana igoto gwetiga ntokere unrealistic koikobeke ntokere realistic ikira nyare gweta mate mwari yare as a control of budget we are going to be very fair chiwotu chiose ngo chire konyora unequal share elinde umuntu uri bone Monyerero n'umuntu uri bogetenga tesukoigo yes umuntu uri masige umuntu uri muticho ward kiyoto bwate para ibere na erenkonyora ari gendugete so stay kuba very fair asekiro umuntu okay biamono timbwati ande nkagite gwikiraga bu mwanchumuriria no tugukorera se mugoroba ya bono linde tororena kina inde tuchukonyora umurubiri onde kere kuikalituko ulia Jumamosi biamono mwishimi wasogocha na inde kobiru muyago cha Ndizi TV gatukorangire dirito kulitangani gakilio gaja na inde rero gwachire igobono ndetukorera bagero gwakiranga biamono na inde anytime tukurangiria gwachicha karibu sana biamono kima mwanchumuriria libono tukatokorera abo gwikana inde chinga gichinde lituko Jumamosi gatukomera na SMS asumurubiri Ekeumbu tigabono ikera nebuya urionkonya goretera mangana ya asenjire ndongi kigima nigakuruko Petronila Mukira nero lesense mu yakabere kurigiria mangana yeri yogi na boigo ni chibichana cha gochire asenjire ngia na boigo ntwa batrena na esboni nyamete maiga eliokwane kiamna kirigento kiabere bia biamono gwikachinga kicho tigatumerane abu ankyo asomurubiri obwensakia kirezo komera na Sara Nyarangio tita na boigo Brighton Makori asomurubiri oyo obwensakia mambiri tukulia Ramisi neli tuko rieli chiko na boigo ngagete oyo rajigo ikase nyomba nigakurukwa omwegereri George Moore nero gocha bakwariraga haria amangana yeli chiko ali arengete ntutwensi pio inde twamanyanga itoroche byakegima otukobia wikachinga kichwa inche nigonkurukwa John Kivatie.